Wi wollen Reisigbesen anfertigen, also en Fegebesen. Un dor gebrauchen wi Birkenzweige, so in etwa 60 Zentimeter lange Zweige. Un de weern hier eerstmal gepflückt un denn fahren wi dormit in de Hölzerscheune un maken dor disse fertigen Besen in Bündel zusammen, mit so'n Gerät weer zusammengepresst un denn mit entweder en Strohband oder mit en Draht weer zusammengebunnen. Un denn is de Besen op Länge geschnitten, fertig. Jetzt müssen wi eerstmal Zweige sammeln un de holen wi aus 'n Moor. Das Moor is eigentlich ein Naturschutzgebiet, aber die Gemeinde hat uns die Erlaubnis gegeben, diese Reisigezweige hier zu pflücken. Fest mit einem Mädchen gerechnet. Es war vollkommen klar, es kommt ein Mädchen, weil vier Jungs hintereinander, das ist ja irgendwie, weiß ich nicht, ne? So wie so Sechser im Lotto oder sowas, ne? Wenn Wasserspiegel höher ist, dann hast du prompt auch, ich sag mal, weniger von. So. Ja, noch en schönen Zweig. Dann muss man die Vorarbeit dieses Jahr machen und nächstes Jahr. Der is ok morsch. Gibt's doch gar nicht. Ja, morsch? Ja. Morsch, der is nich to gebrauchen. Elektroheizung, meinst du andere? De is etwa rund, drauflegen. Nich annersum, denn hest du dor so'n Besen, du weißt, wie dick. Ein Stroh hier. So, den tun wi weg. Wat? Passt rein. Etwas gebogen, denn muss dat so'n bisschen inenanner passen. Denn hest du gleich beim Binnen, is dat eenfach. Ja. Eins, zwei, drei. Wie lang is dat? Nehmen wir noch auf. Von vornherein etwas so'n bisschen mit aufpasst, denn is dat die halve Arbeit. Un de sind jetzt ganz frisch, deswegen sind die jetzt so strubbelig noch, ne? Mal gucken, ob die passen. Was muss er damit machen jetzt? Drum wickeln un denn zusammenbinden. Ja. Denn blifft dat so, wie dat jetzt is. Und wie viel Mal muss er das machen? Dreimal. Dreimal rum, sonst is dat to knapp. Jetzt wickelt man zusammen. Musst bloß sehn, dat du dat unnen ok gedreht kriggst. Du musst etwas rum. So. So. Stopp mal. Nee, lass die Zange mal drauf. Un denn drückst du den etwas, nich so tüchtig. So, jetzt dreihst du dat wieder na. Da is zu weit. Muss hier weiter. So. Wenn Sie drücken. Erst drehen un denn afkneipen tut se ganz toletzt. Oder diesen kannst du erst abkneipen. Den wollte ich gerade abkneipen. Ja, genau. Den kannst du ruhig abkneipen. Willst du erst den Knoten machen? Willst du erst den Knoten machen oder abschneiden? Die ganz schlecht absägen, die wackelt. Das ist abgeschnitten. Etwas schick machen. Muss er ja auch, ne? Das muss er ja auch. Ja, so kneipt noch. Halt nich zusammen. So, jetzt ziehen wir das zusammen, dass er etwas in Form kommt. Wenn das trocken ist, dann passt es. Gut, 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 gut. Siehst du.